Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, nawina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir, wal-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada, wal-hath ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Kita sampai kepada ayat yang ke 119 ya, 17. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Dan terhadap orang Yahudi kami haramkan apa yang telah kami ceritakan dahulu kepadamu, wahai Rasulullah Muhammad. Dan kami tidak menganiaya mereka, akan tetapi merekalah yang menganiaya diri mereka sendiri. Kemudian sesungguhnya Tuhanmu mengampuni bagi orang yang mengerjakan kesalahan karena kebodohannya. Kemudian mereka bertaubat setelah itu dan memperbaiki dirinya. Sesungguhnya Tuhanmu setelah itu benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang imam yang dapat dijadikan teladan, lagi patuh kepada Allah dan hanif. Dan sekali-kali bukanlah termasuk orang yang mempersekutukan Tuhan, lagi yang mensyukuri nikmat-nikmat Allah. Allah telah memilihnya dan menunjukkannya kepada jalan yang lurus. Dan kami berikan kepadanya kebaikan di dunia, dan sesungguhnya dia di akhirat benar-benar termasuk orang yang saleh. Kemudian kami wahyukan kepadamu, wahai Rasulullah Muhammad, ikutilah agama Ibrahim, seorang yang hanif, dan bukanlah dia termasuk orang yang mempersekutukan Tuhan. Sesungguhnya diwajibkan menghormati hari Sabtu atas orang Yahudi yang berselisih padanya. Dan sesungguhnya Tuhanmu benar-benar akan memberi keputusan di antara mereka pada hari kiamat terhadap apa yang telah mereka perselisihkan itu.
Ayat yang ke-118, Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang perbuatan orang-orang Yahudi yang mempermainkan akan hukum hakam Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga perbuatan mereka menyebabkan hukuman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka disebabkan oleh kerana kemungkaran yang dilarang oleh Allah sentiasa dilanggar oleh orang-orang Yahudi. Allah Subhanahu wa ta'ala melarang kepada mereka agar supaya memancing pada hari Sabtu mereka melakukan tipu hela muslihat dengan meletakkan perangkap di hari Jumaat untuk diambil hasil tangkapannya dengan perangkap yang diletakkan pada hari Jumaat untuk diambil pada hari Ahad. yakni diharamkan oleh Allah untuk memancing pada hari Sabtu karena hari itu hari yang dibesarkan. Maka mereka kaum Yahudi untuk melepaskan diri daripada dianggap salah melakukan memancing di hari Sabtu, meletakkan perangkap itu pada hari Jumat. Hari Sabtu tak memancing, tapi ikan dah mula masuk dalam perangkapnya. Hari Ahad mereka ambil. Ini salah satu apa yang mereka lakukan di dalam melanggar apa yang telah ditetapkan di dalam hukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka disebabkan pelanggaran-pelanggaran seperti ini, Allah Subhanahu wa ta'ala mengharamkan kepada kaum Yahudi beberapa perkara yang pernah dihalalkan disebabkan oleh karena kezaliman yang mereka lakukan. Sungguh perbuatan mereka itu pada hakikatnya adalah karena perbuatan kezaliman mereka sendiri terhadap diri mereka. Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai sikap Rahman dan juga Rahim. Allah Subhanahu wa ta'ala salah satu namanya juga adalah pemberi dan penerima taubat. Tidak diceritakan oleh Allah tentang kesalahan yang berlaku kepada Bani Israel, bahwasanya kesalahan itu hanya sekedar kesalahan tanpa dibuka ruang oleh Allah kepada mereka yang bersalah untuk memohon maaf dan juga memohon ampun. Tidak demikian. Karena dasar sifat rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas hambanya sentiasa akan memberi ruang dan peluang kepada hamba yang bersalah untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk kepada bangsa Yahudi tadi yang melanggar hukum hakam Allah, yang bermaksiat kepada Allah. Perbuatan maksiat yang dilakukan oleh Yahudi bukan sekali dua, akan tetapi banyak kali. Akan tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala masih membuka ruang kepada mereka untuk kembali dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat yang ke-119 firman Allah Subhanahu wa ta'ala kemudian, yakni setelah mereka kaum Yahudi itu melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah, sesungguhnya Tuhanmu mengampuni bagi orang yang mengerjakan kesalahan karena kebodohannya. Allah akan mengampunkan kesalahan, dosa, silap, maksiat yang dilakukan oleh seseorang bila mana orang melakukan kesalahan itu dengan dasar kebodohan atau kejahilan. Di sini ada dua perkara penting. Orang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas maksiat yang dilakukan dengan sengaja, dengan orang yang berdosa kepada Allah kerana maksiat yang dilakukan kerana kejahilan, tak tahu kalau benda itu dosa, atau dilakukannya tidak sengaja, atau dilakukannya karena lalai dan alpa. Yang melakukan dosa karena lalai, alpa, jahil dan sebagainya, ini adalah dosa orang-orang yang mudah untuk mendapatkan ampun dari Allah Subhanahu wa ta'ala.
ianya berbeza dengan dosa seseorang yang tahu perbuatan ini mungkar, perbuatan ini dosa, perbuatan ini maksiat, dirinya tahu tapi dia buat juga. Maka yang kedua ini peringkat kesalahannya adalah lebih berbahaya berbandingkan kepada yang pertama tadi. Karena sesungguhnya perbuatan salah dilakukan karena dasar tidak sengaja atau tidak tahu atau karena lalai, ada sebab keuzuran kepada orang itu untuk melakukannya. Berbeza dengan orang yang melakukan perbuatan maksiat dalam keadaan dirinya sedar kalau itu perbuatan maksiat, seakan-akan mencabar dan menantang kepada Allah, seakan-akan mengatakan ini riba hukumnya haram, ini arak hukumnya haram, ataupun mencuri hukumnya haram, atau rasuah hukumnya haram. Tak apa, ambil sikit saja, nanti kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perbuatan seperti ini adalah perbuatan dosa maksiat yang dilakukan bukan dengan dasar jahil, bukan dengan dasar terpaksa, tapi dengan dasar mencabar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, menantang kepada Allah, sebab dirinya tahu benda ini maksiat, benda ini adalah mungkar, tapi dibuat juga. Yang seperti ini adalah yang berbahaya. Kondisi taubatnya itu, kalau bertaubat kalau tidak sungguh-sungguh, maka mungkin taubatnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, disebabkan sifat mencabar kepada Allah. Bila mana taubatnya bersungguh-sungguh, bila mana Allah berkehendak, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menerima taubat orang tersebut. Tetapi orang yang tergelincir melakukan riba atau rasuah ataupun khamar ataupun sebab-sebab atau perbuatan-perbuatan yang maksiat karena kejahilan, karena terpaksa, ataupun oleh kerana alpa ataupun lupa, maka perbuatan maksiat seperti ini adalah bila mana diinsafi dan bertaubat, mudah untuk mendapatkan kabul dari Allah Subhanahu wa ta'ala pada taubat seseorang tersebut. Oleh sebab itu dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan dosa orang yang melakukannya karena dasar tak tahu, karena dasar lalai, karena dasar alpa, tidak diamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Thumma, lalu kemudian Tuhanmu kepada mereka yang melakukan maksiat karena kebodohan mereka, kemudian mereka bertaubat, kemudian beramal setelah itu, maka mereka akan mendapati Allah Maha Pengampun. Artinya Allah akan menerima taubatnya. Taubat siapa? Taubat orang yang berbuat dosa karena dasar jahil atau alpa atau cuai atau tak sengaja. Adapun orang yang melakukan dosa karena sengaja dan tahu benda itu adalah perbuatan maksiat, maka bila mana ianya tidak bersungguh-sungguh di dalam taubatnya, mungkin tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalaupun bersungguh-sungguh, bila mana Allah berkehendak akan menerima, bila mana Allah berkehendak Allah akan menghukum kepada orang tersebut, sebab keadaan orang yang kedua ini mencabar dan menantang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Innamat taubatu, sesungguhnya taubat itu akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala lilladzina, bagi mereka orang-orang yang beramal maksiat bijahalatin, dengan dasar kejahilan, dengan dasar kebodohan. Taubat yang seperti ini yang diterima langsung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini adalah menyentuh tentang kita sebagai seorang beriman, hendaklah menghindarkan diri daripada sifat mencabar kepada Allah dengan melakukan maksiat yang kita tahu maksiat itu adalah haram tapi kita buat juga. Jadilah seseorang yang berusaha menghindarkan diri daripada maksiat, kalaupun melakukan maksiat tersebut adalah bukan dengan sengaja atau mencabar, tapi karena lalai, karena lupa, karena terbawa emosi, darurat dan lain sebagainya. Tapi jangan mencabar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini agar supaya seseorang itu dapat mencegah dirinya daripada melakukan maksiat dengan sengaja kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam masalah taubat terbagi menjadi, tadi saya bahagikan taubat itu maksiat itu dibagi menjadi dua bahagian. Yang kedua bahagian ini akan membezakan kedudukan taubat orang itu. Yang pertama, orang bermaksiat karena dasar tak tahu.
baik jahil atau tak sengaja. Ini adalah mudah untuk taubatnya diterima oleh Allah. Adapun yang kedua adalah orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dirinya tahu perbuatan itu adalah perbuatan nak maksiat, mungkar, tapi dia buat juga. Ini orang adalah bila mana bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala diperlukan sungguh-sungguhnya taubat, dan taubat orang ini adalah akan bergantung kepada kehendak Allah, adakah akan menerima ataupun akan menghukum kepada orang tersebut. Karena tidak semua orang yang dirinya itu bertaubat artinya taubatnya pasti diterima oleh Allah. Penerimaan hak otoriti Allah, tapi hak manusia yang berdosa adalah memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dua-dua berbuat maksiat, tapi yang pertama tak sengaja, lalai atau alpa atau lupa. Yang kedua adalah sengaja, seakan-akan mencabar. Yang kedua adalah lebih berat statusnya dalam hal taubatnya diterima atau tidak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun janji Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam hal masalah taubat ini cukup terbentang luas. Nabi SAW bersabda, Allah akan membuka pintu taubatnya di waktu pagi hari agar supaya orang yang berdosa di waktu malam berpeluang untuk bertaubat di pagi hari. Allah membuka pintu taubatnya di waktu malam agar supaya orang berdosa di waktu pagi hari atau tengah hari bertaubat kepada Allah di waktu malam, yakni 24 jam. Pintu taubat Allah Subhanahu wa ta'ala tidak pernah ditutup oleh Allah kecuali bila mana matahari terbit daripada sebelah barat ataupun ruh itu sampai kepada tenggorokan. Maka setelah ini tidak ada lagi taubat akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis Nabi SAW, Allah akan menerima taubat seseorang malam yugharghir, selagi ruhnya itu tidak sampai kepada tenggorokan, seperti berlaku kepada Fir'aun. Fir'aun juga bertaubat kepada Allah pada akhirnya, tetapi ruhnya sudah sampai kepada tenggorokan. Ketika berkata saat akan tenggelam, dia mengatakan, saya beriman kepada Tuhan yang disembah oleh Bani Israel. Maka Allah menjawab, al-an, sekarang kamu baru nak beriman, sekarang kau baru nak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-yawma nunajjika bibadanika, hari ini aku kekalkan badanmu untuk ku jadikan bagi generasi setelah kamu yakni sebagai satu pertanda, alamat, isyarat kepada siapa? Kepada orang yang derhaka kepada Allah, kepada orang yang dia bongkak kepada Allah, kepada orang yang dia sombong. Dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala jasadnya Fir'aun untuk menjadi pengajaran. Nasib yang sama akan berlaku kepada orang yang mempunyai perangai yang sama dengan Fir'aun, disebabkan Allah Subhanahu wa ta'ala berjanji, al-yawma nunajjika bibadanika, hari ini ku selamatkan jasad kamu. yakni siapa kamu di sini? Fir'aun. Dah berapa tahun itu mumi Fir'aun sampai sekarang? Nak dibandingkan dengan kemajuan teknologi yang ada di zaman sekarang dengan zaman dahulu untuk jasad itu kekal sampai sekarang. Janji Allah adalah akan terjadi, dan hingga hari ini jasad Fir'aun yang sudah ribuan tahun umurnya dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bermula daripada Allah berjanji ketika menyelamatkan jasad Fir'aun. Apa yang ada kemuliaan pada jasad Fir'aun sehingga dikekalkan oleh Allah? Orang yang paling teruk di atas muka bumi ini, yang mengaku Tuhan, yang zalim, yang menindas, yang melakukan menodai kepada hak rakyatnya, membunuh sekian ramai bayi-bayi Bani Israel yang tidak berdosa. Apa perbuatan jenayah yang tidak dilakukan oleh Fir'aun? Semuanya dibuat oleh Fir'aun. Lalu kenapa dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala jasadnya? Di situ ada jasad yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jasad para anbiya tidak dimakan tanah, jasad para syuhada tidak dimakan tanah, jasad orang yang berkhidmat sekian lama untuk bertugas sebagai adzan tidak dimakan tanah, orang yang hafal Al-Quran tidak dimakan tanah. Semua ada jasad-jasad tertentu yang tak dimakan tanah. Tetapi Fir'aun pun juga dikekalkan, juga tak dikuburkan pun itu Fir'aun.
Apa yang menyebabkan 3000 tahun sampai sekarang ini menyebabkan orang duduk jaga itu jasad Firaun? Yang menjaga pun mungkin zaman dulu bukan orang Islam. Kenapa? Allah berjanji nak jaga bukan karena kemuliaan jasad Firaun, tapi untuk menjadi pengajaran kepada generasi setelah Firaun. Kalau nak sombong, tengok Firaun. Apa jadi kepada Firaun? Kalau pergi tengok, saya 5 tahun kat Mesir tak pernah masuk kat situ. Mana buat apa tengok jasad orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Peliknya orang datang pergi ke sana bayar entah sekian berapa, pergi nak tengok jasadnya Firaun. Kalau nak tengok untuk nak ambil iktibar, tak apa. Tapi ini macam pergi tengok macam tua, pergi melancong tengok, macam ni jasad Firaun. Orang pergi tengok jasad Firaun hanya melihat saiznya entah punya kepala macam mana. Allah kekalkan jasad Firaun bukan untuk diletakkan di museum hanya ditengok saiz itu jasad berapa, tapi untuk ayah, litakuna min khalfaka ayah, supaya aku kekalkan ini jasad Firaun untuk jadi pengajaran kepada kamu, ayah, tanda. Ini maksud Allah kekalkan jasad Firaun. Tapi peliknya manusia pergi ke sana ikut orang putih juga pergi situ. Dia pergi tengok, nak tengok dikaji saiznya Firaun itu berapa, kemudian kalau dihitung berapa tahun jaraknya. Tapi ayah, tanda yang Allah jadikan sebab kenapa dikekalkan tak diambil iktibar. Mungkin yang pergi situ orang yang sombong juga, yang takabur juga, punya sedikit kemiripan sifat dengan Firaun, tapi tak ambil iktibar, tengok saiz saja. Bercermin dengan itu jasad kenapa dikekalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wahakala Allah mengekalkan jasad Firaun disebabkan oleh karena sebagai pertanda kepada orang yang sombong, kepada orang yang zalim, kepada orang yang dia merampas hak orang lain. Demikian sebab Allah mengekalkan jasad Firaun. Falhasil tak diterima oleh Allah taubatnya Firaun disebabkan roh sudah sampai kepada tenggorokan. Oleh sebab itu manusia selagi masih diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala peluang umur dan roh masih berada dalam jasad, hendaklah memperbanyak untuk bertaubat dan beristighfar kepada Allah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ayuhan nas, wahai sekalian manusia, beristighfarlah kamu kepada Allah dan bertaubatlah kamu kepadanya. Sesungguhnya saya setiap hari beristighfar kepada Allah 70 kali. Dalam riwayat yang lain 100 kali istighfar daripada orang yang tak pernah berbuat dosa, daripada orang yang tak salah, daripada orang yang cukup mulia dan suci, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi masih beristighfar juga. Kedudukan istighfar ini berbeza. Kedudukan istighfar bagi manusia seperti kita adalah karena salah dan silap. Kedudukan istighfar bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai rasa syukur kepada Allah, sebagai untuk meningkatkan kedudukan dan makam Rasulullah di sisi Allah. Itu kedudukan istighfar para anbiya, bukan seperti istighfarnya manusia biasa seperti kita, yang istighfar kita itu adalah karena perbuatan silap dan salah yang kita lakukan. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Beristighfarlah kamu, sesungguhnya Tuhanmu itu Maha Pengampun. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Sungguh bertuah kepada seseorang yang menerima kitab nanti di hari kiamat bila mana mendapati di dalamnya amal ibadah istighfar yang paling banyak. Nabi ucapkan tahniah, beruntung, bertuah, berjaya orang yang mendapatkan menerima kitab dan tertulis di dalamnya istighfar yang banyak. Oleh sebab itu Nabi SAW membiasakan diri beristighfar kepada Allah setiap hari adalah 70 kali. Dalam riwayat yang lain adalah sebanyak 100 kali. Ini berkenaan dosa yang dilakukan. Adapun berkenaan dengan taubat. Taubat, Allah Subhanahu Wa Taala membahagikan taubat itu dengan taubat yang nasuh, yakni taubat yang ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allahi taubatan
nasuha. Wahai orang-orang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat yang nasuha. Apa taubat nasuha? Nasuha daripada kata nasaha. Nasaha itu artinya pure, murni, bersih, telus. Itu suruhan Allah kepada orang yang nak bertaubat. Allah bukan hanya suruh kepada manusia bertaubat saja, tapi untuk mengoreksi kepada taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adakah telus atau tidak? Apakah taubat yang telus? Taubat yang telus, taubat yang memenuhi syarat. Apakah syarat taubat? Yang pertama adalah menyesal karena perbuatan dosa yang ia lakukan. Yang kedua adalah meninggalkan perbuatan dosa itu yang sedang dilakukan. Yang ketiga adalah berazam untuk tidak kembali melakukan dosa tersebut. Ini taubat yang nasuha, taubat yang memenuhi 3 syarat tadi. Dan akan ditambahkan satu syarat lagi bila mana dosa itu terkait dengan orang lain. Itu yang tadi 3 syarat, 3 syarat dasar dan pokok kepada orang yang bertaubat. Bila mana dosanya antara dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana dosanya terkait dengan orang lain, daripada 3 tadi tambah satu lagi, yaitu mengembalikan hak orang lain atau memohon maaf daripada orang yang kita berdosa kepadanya. Maka bila mana 3 atau 4 syarat ini dipenuhi oleh seseorang yang bertaubat, maka taubat itu adalah taubat yang nasuha. Tapi kalau orang dia bertaubat, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, syaratnya tak dipenuhi, dia menyesal, kemudian dia tinggalkan hari ini, tapi tak berazam untuk meninggalkan perbuatan dosa itu, dia tak mampu, aku masih akan nak buat lagi satu hari nanti. Macam orang yang dia berhenti karena bulan Ramadan, melakukan perkara yang mungkar, dia berhenti, dia bertaubat kepada Allah, ini bulan Ramadan, tapi lepas Ramadan dia akan buat balik. Maka perbuatan taubatnya ini tak diterima oleh Allah, bukan nasuha. Walaupun dia beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, tak dianggap sebagai taubat yang nasuha, disebabkan taubat yang nasuha lah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini syarat-syarat di dalam seseorang bertaubat. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, an-nadamu taubatun. Penyesalan itu adalah taubat, yakni kena mula daripada menyesal. Kalau tak menyesal, maka dia adalah tak sempurna taubatnya. Orang yang dia berbuat salah, tak merasa bersalah ketika berbuat salah, maka ini adalah orang yang menunjukkan hatinya keras disebabkan melakukan perkara yang dimurka oleh Allah, tapi tak merasa dirinya bersalah ataupun dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka perlulah seseorang itu dalam bertaubat mencari ketelusan taubat, yakni taubat yang nasuha, yang memenuhi 3 atau 4 syarat yang saya sebutkan sebentar tadi. Kemudian di dalam seseorang itu melakukan taubat yang nasuha, yang 3 atau 4 syarat tadi, taubat itu akan menjadi sempurna. Dan tidak sempurna tanpanya adalah bila mana diiringi taubat itu dengan amal yang saleh. Yani setelah bertaubat, bukan terus dia cukup dengan itu, tapi wa aslahu, beramal saleh. Kalau tengok dalam ayat yang 119 di sini, Allah berfirman, kemudian sesungguhnya Tuhanmu mengampuni bagi mereka yang mengerjakan kesalahan kerana kebodohan, yakni karena kejahilan. Kemudian mereka bertaubat, yakni perbuatan salahnya tadi dilakukan sebab karena kejahilan. Setelah itu dia bertaubat. Setelah itu dan memperbaiki dirinya. Macam mana memperbaiki dirinya? Wa aslahu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Setelah bertaubat mereka memperbaiki diri. Macam mana memperbaiki diri? Yang pertama adalah dengan mengamalkan amal perbuatan baik. Yakni tidak cukup dengan bertaubat, aku dah bertaubat, dosa aku diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, aku dah tak punya dosa lagi, dia tak beramal, tak sempurna dia punya
keazaman dalam bertaubat, hendaklah dia beramal, berazam untuk berbuat amal yang baik dan taat kepada Allah, karena perintah Allah dua: taubat untuk penghapus dosa, kemudian aslahah untuk memperbanyak di dalam beramal, yakni menempatkan dosa tadi yang diampunkan dengan amal baik. Yakni sekarang itu catatan lembaran, setelah dicatat dosa semuanya dan dosa itu diampunkan, dihapuskan, lembaran itu akan menjadi kosong. Amal baik yang akan menempati tempat-tempat yang kosong tadi, yang sepatutnya kalau dia tak berbuat dosa, lembaran itu diisi dengan catatan amal yang baik bila mana dia buat. Tetapi karena berbuat amal tak baik ditulis amal tak baik, karena bertaubat amal tak baik itu dihapuskan, lembaran itu kosong, isi dengan amal perbuatan yang baik. Ini artinya islah, memperbaiki dirinya, yang lalu yang salah diperbaiki dengan amal-amal yang soleh. Dan dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada orang bertaubat dua: taubat, yang kedua adalah al-islah, yakni menambahkan daripada amal-amal baik. Bila mana dia melakukan perkara yang sedemikian, apa maksudnya sedemikian? Taubat dan amal soleh, barulah dia akan mendapati Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Orang yang bertaubat dan beramal soleh lah yang akan mendapatkan pengampunan dan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan perlu seseorang menyadari kalau orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah orang yang suka bertaubat. Bukan hanya sekedar orang bertaubat, tapi orang yang suka bertaubat. Apa beza orang bertaubat dengan orang suka bertaubat? Orang yang bertaubat adalah orang yang kalau merasa dirinya berbuat salah, dia akan bertaubat. Kalau tidak, dia tak buat itu taubat. Tapi orang yang suka bertaubat adalah setiap hari dia bertaubat, setiap hari dia mohon ampun, setiap hari atau dia kerap beristighfar dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang dimaksudkan oleh orang yang suka bertaubat, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, disebabkan oleh karena orang yang bertaubat atau suka bertaubat adalah orang yang sentiasa melihat kekurangan diri dan dirinya bergantung dan mohon dilengkapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga dikatakan Allah tersenyum, ataupun dalam riwayat Allah itu gembira dengan taubat seorang hamba bila mana bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan satu hari Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika bermusafir lalu membaca doa. Dalam doa itu doa safar. Apa isi doanya? Bismillah, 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 Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ketika bermusafir membaca doa sedemikian, Rabbi inni zalamtu nafsi, wahai Tuhanku, aku berbuat zalim kepada diriku sendiri, faghfirli, ampunkan dosa aku, innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, sesungguhnya tiada mengampunkan dosa kecuali engkau. Lalu Sayyidina Ali tersenyum. Ditanya oleh sahabat yang bersama dengan beliau, kenapa kamu tersenyum? Galia, soalan yang sama pernah kutanyakan kepada baginda Rasulullah, sebab aku melihat Nabi setelah membaca doa itu tersenyum. Maka aku pun tanya, wahai Rasulullah, kenapa kamu tersenyum? Kata baginda Rasulullah, doa yang dibaca tadi ketika seorang itu bermusafir, doa tersebut yang isi kandungannya mohon ampun dan meyakini tiada yang mengampunkan dosa kecuali Allah. Allah pun tersenyum bila mana melihat kepada seorang hamba yang meyakini dirinya berbuat dosa dan meyakini pula tiada yang mengampunkan dosanya kecuali Allah. Allah pun tersenyum kerana gembira kepada seorang hamba yang menginsafi kekurangan diri dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam riwayat yang lain dikatakan Allah itu gembira melebihi daripada gembiranya seorang hamba. Allah gembira dengan seorang hamba yang bertaubat melebihi daripada gembiranya seseorang yang sedang bermusafir, kemudian di dalam safarnya itu dia rehat di sebuah pokok, kemudian berbaring di pokok tersebut, sementara ontanya ketika itu berada di sebelahnya. Saat orang itu tertidur, maka ikatan onta itu terlepas dan onta itu hilang.
Sementara orang itu adalah sedang tidur. Ketika bangkit, didapati ontanya tidak ada. Makanannya di situ, transportnya, ontanya pun hilang, dia punya bekal air pun semua di sana. Yang tak ada apa yang berada dengannya kecuali baju yang dipakainya sahaja. Di tengah-tengah padang pasir, bukan di tempat yang di sekelilingnya ada rumah kedai untuk pergi singgah makan di situ. Maka orang itu dah mula hampa, putus asa, nak pergi kemana, nak berjalan kaki. Siapa nak menempuh perjalanan begitu jauh di tengah-tengah padang pasir dengan berjalan kaki? Maka dalam keadaan orang itu hampa, dia pun dalam keadaan sedih dan menunggu ajal datang kepadanya karena putus asa. Tak lama kemudian ontanya itu datang balik. Dilihat oleh seorang tersebut. Macam mana gembiranya orang itu setelah putus asa, ternyata yang diharapkan itu tiba. Kemudian orang itu melihat ontanya datang dengan lengkap makanan yang ada di atas ontanya, maka orang itu karena gembira dia mengatakan, Alhamdulillah, segala puji bagi engkau, aku adalah Tuhan engkau, engkau adalah hamba aku. Tersilap nak cakap, aku adalah hamba engkau, engkau adalah Tuhan aku. Terlalu gembira sampai tersilap cakap nak sebut demikian. Kata baginda Rasulullah, Allah lebih gembira daripada gembiranya orang ini ketika menjumpai onta dan makanannya. Allah lebih gembira dengan taubatnya seorang hamba kepada Allah melebihi daripada gembiranya hamba tadi ketika menjumpai ontanya. Dalam hadis dan ayat yang disebutkan oleh Allah, innallaha yuhibbut tawwabin. Allah suka kepada orang yang suka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Daripada ayat dan juga hadis yang saya sebutkan sebentar tadi, orang yang suka bertaubat adalah orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ambillah peluang untuk bertaubat, bukan bila mana kita berbuat dosa baru kita bertaubat. Tidak, raihlah kasih sayang dan cinta Allah kepada kita melalui taubat kita kepada Allah, karena Allah akan memberikan kasih sayangnya kepada orang yang suka bertaubat karena dosa atau tak ada dosa. Kalaupun orang nak bertanya, kenapa saya mesti bertaubat sementara saya sehari kat rumah, tak keluar pun tak berbuat dosa kepada sesiapapun juga. Baginda Rasulullah yang tak berbuat dosa, bahkan suci bersih, mustahil berbuat dosa, pun bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takkan kita manusia yang tidak mustahil berbuat dosa, tidak perlu untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Raihlah untuk mendapatkan kasih sayang dan cinta Allah melalui taubat, bukan bila mana kita berdosa baru kita bertaubat. Karena taubat adalah bukan kepada orang yang berdosa saja, tapi taubat adalah satu ibadah yang boleh menjadi sebab kasih sayang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ayat ini menceritakan tentang taubat yang nasuha, syarat-syarat taubat, dan juga taubat yang bagaimana diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Intinya adalah kembali kepada taubat yang memenuhi syarat 4 tadi. Yang kedua adalah ditambah dengan amal baik setelah bertaubat, barulah Allah akan mengampuni dan merahmati kepada orang tersebut. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal musyrikin. Ayat yang ke-120. Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang imam yang dapat dijadikan teladan lagi patuh kepada Allah dan hanif, dan sekali-kali bukanlah termasuk orang yang mempersekutukan Tuhan. Hanif artinya adalah lurus, mustaqim. Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang ummatan. Ummah di sini diartikan oleh penterjemah dengan sebutan imam. Dengan sebutan imam. Di dalam ayat yang akhir surat Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa idibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun qala inni ja'iluka linnasi imama
Qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdiz zalimin. Dan ketika Tuhan Ibrahim menguji kepada Ibrahim dengan kalimat, yakni beberapa dugaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim, dan Nabi Ibrahim melepasi dugaan tersebut. Kemudian Allah berfirman, inni ja'iluka linnasi imama. Aku jadikan engkau wahai Ibrahim menjadi imam kepada umat manusia. Nabi Ibrahim meminta, ya Allah, keturunanku juga jadikan imam. Allah menjawab, tidak akan sampai apa yang kamu minta tadi kepada orang-orang yang zalim daripada keturunanmu. Yakni, aku akan berikan apa yang kamu minta hanya kepada yang tidak zalim daripada keturunanmu. Yang zalim aku tidak akan berikan kedudukan yang begitu tinggi tadi untuk menjadi imam. Apa maksud menjadi imam? Di dalam bahasa, imam mempunyai pelbagai makna. Ianya tidak terhad kepada imam di dalam salat. Ianya tidak terhad kepada imam pemimpin negara. Ianya tidak terhad kepada imam pemimpin di keluarga. Ianya merangkumi kepada sosok seorang yang diikuti oleh orang lain di dalam hal kebaikan. Innama ju'ilal imamu liyu'tamma bihi. Imam dijadikan imam itu untuk diikuti. Maka hendaklah imam yang diikuti. Ini dalam salat, Nabi bersabda, innama ju'ilal imam liyu'tamma bihi. Imam dijadikan imam untuk diikuti, tidak boleh dilanggar, didahului imam itu. Sehingga di dalam hadis dinyatakan, kalau orang yang mendahului imam dalam gerakan salatnya, dikhawatirkan di hari kiamat akan dibangkitkan dalam keadaan kepalanya itu berubah menjadi kepala keledai, wa'iyadzubillah, bila mana melanggar kepada imam. Imam juga diartikan sebagai pemimpin negara. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan yang akan dilindungi oleh Allah di hari kiamat, di mana tiada perlindungan kecuali perlindungan Allah. Yang pertama, imamun adil. Imam yang adil, pemimpin yang adil. Ini bahagian daripada arti imam juga. Diartikan imam juga ketua keluarga, pemimpin keluarga di rumah tangga itu. Dia pun yakni kepala keluarga itu menjadi imam kepada ahli keluarganya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu itu adalah pemimpin, maka dia akan dipertanggungjawabkan kepada siapa yang dipimpinnya. Ar-rajulu, seorang lelaki pemimpin di rumahnya, maka dia akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala atas kepimpinannya. Dan imam di sini mempunyai makna yang luas, ruangnya atau maknanya. Intinya, imam adalah seseorang yang diikuti. Allah Subhanahu wa taala menjadikan Ibrahim sebagai imam. Dalam hal apa imam? Tentunya bahkan di akhirat, saya tambahkan, di akhirat nanti juga atau soalan yang akan disoal di dalam kubur setelah ditanya tentang merabuka menabiyuka, yang ditanya adalah wama imamuka, siapa imam kamu? Maka dinisbahkan di sini imam itu adalah Al-Quranul Karim. Dalam Al-Quran pun disebutkan tentang al-imam, yang ditafsirkan adalah dengan Al-Quranul Karim. Idan baik itu imam salat, baik itu imam dalam keluarga, baik itu imam yang berupa Al-Quran, baik itu imam kepada pemimpin negara, baik itu imam kepada orang yang bertanggung jawab di syarikatnya, kesemuanya itu dikatakan imam oleh kerana mereka itu diikuti. Ada pengikutnya, ada yang menjadikan mereka sebagai pemandu kepada pengikutnya. Tidak akan resmi atau sah dan benar menjadi imam kecuali kalau imam itu membawa pengikutnya kepada kebaikan.
Tapi kalau membawa kepada perkara yang buruk, maka dia adalah bukan imam yang dimaksudkan dengan benar, karena Allah menjadikan Nabi Ibrahim menjadi imam disebabkan Nabi Ibrahim membawa kepada keluarganya, membawa kepada anaknya, membawa kepada pengikutnya, membawa kepada umatnya kepada untuk menyembah kepada Allah. Itu sebab kenapa Allah melantik Ibrahim untuk menjadi imam. Inni ja'iluka linnasi imama, kami jadikan kamu wahai Ibrahim untuk umat manusia sebagai imam, panutan, ikutan, teladan. Itu maksud imam kepada Nabi Ibrahim, dan sepatutnya menjadi contoh kepada sesiapa sahaja setelah Nabi Ibrahim yang dilantik untuk menjadi imam. Apapun status imamnya, layak untuk menjadi ikutan kepada orang lain. Imam dalam salat, walaupun hanya sekedar dalam salat, jangan hanya diikuti oleh makmum ketika dalam salat sahaja, tapi di luar salat imam kena jaga perangai juga. Di luar salat imam kena jaga sopan santun juga. Jangan di luar jangan di dalam masjid jadi imam, di di luar menjadi syaitan wal'iyadzubillah, melakukan perkara-perkara yang seakan-akan imamnya statusnya menjadi imam hanya di masjid ataupun di surau sahaja. Di luar entah jadi apa wal'iyadzubillah. Hendaklah seorang yang menjadi imam itu menjadi imam di dalam dan juga di luar. Di dalam keluarga dia menjadi imam bukan hanya ketika dinampak oleh istri dan anaknya menjadi imam. Di luar dia sembunyi-sembunyi buat benda yang tak elok, ini tak boleh jadi imam juga, walaupun zahirnya adalah nampak sebagai imam. Dan kiaskan orang yang menjadi imam ikutan kepada orang lain, hendaklah menjadi imam betul-betul diikuti secara zahir, dan juga batinnya adalah dia tetap berkonsepkan kepada ikutan kepada orang lain. Ini makna yang pertama kepada arti